Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yog Phim Nyuj Vais. Kuv yuav tuaj nrog ib co phaj mob es nyob teb chaws Nplog tham. Cov phaj mob es no mas yus tsis yog phaj es os, yus tsis yog phaj mob es na. Tau kuv hu lawv ua phaj mob es no mas tib co dag noj dag haus, dag Hmoob Meskas mas ua kom Hmoob Meskas vwm thiab tuag kiag rau xav nyiaj ntau ntau lawm. Lawv txoj kev phem kev qias neeg zaum no tsis yog dab tsi, tsuas yog dag tej niag pog laus pog me thaub ko taw vwm niaj hnub mus ua liaj ua teb noj xwb. Ho cov uas ib co mas dag rau cov thaub laus ruam npwb zoo ib yam li Xeeb Lis, es lawv muab lawv cov poj niam no coj mus ntxib pis rau ces Xeeb Lis ob ncaug nrog zog ces Xeeb Lis thiaj tawm tuaj yuav tuaj nrog tham ces yuav xa nyiaj, yuav raug ntau npaum cas Xeeb Lis xa kom tag li. Tus kheej pab los Xeeb Lis pab los kuj tsis pab. Txoj coob cov phooj ywg tham tias cov kuj khuab pab los Xeeb Lis yeej tsis pab li, mas cov niag tsis khuab pab mas Xeeb Lis mas xa ntau li ntau na. Mas qhov no yog kuv hais txoj pais xwb. Yog raug leej twg ris ces ev mus kawm na, yog raug leej twg no ces txhob tu siab na, vim ces yus yeej zoo ntawd. Yog yus tsis tau ua li ntawd no ces txhob chim txhob tu siab. Hmoob Nplog kuj muaj cov zoo zoo, cov khwv noj khwv haus, tsis dag noj dag haus, cov nws khwv ntawm nws txhais tes, nws mus ua yug nyuj yug twm coj los muag ua lag luam muaj nyiaj, cov no kuv phob thiab kuv txhawb na. Cov niag twb tsis ua na, es niaj hnub dag kom cov niag pog me thaub pog thaub no xa nyiaj los ua li hais, hais thiab hais. Twb tsis kho quaj, nim quaj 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 quaj, nim ua txuj ua thaj txom txom nyem ces cov niag Hmoob Meskas ruam npwb no nyiaj tom ib ce zoo thiaj xa los rau cov neeg tab tuag tshaib tuag nqhis huab noj huab haus na. Kuv muab ntsia muab hais ib yam li cov neeg zoo ib yam li kuv yuav los hais rau Kaus Loos. Kaus Loos Yaj nws lub npe hu tiag tiag mas hu Thaiv Yaj na. Kuv kuj caum nws cov dab neeg ua ntu zus, qhov no thawj thawj daim kuv yuav hais rau Kaus Loos ua ntej mas muab mas tham me yav tom ntej rau ib tug rau ib tug. Kaus Loos no mas kuv kuj tsis tau pom nws dag ib tug pog me thaub qhov twg, tab sis cov phooj ywg coob tus hais tias Kaus Loos mas tham coob tus pog laus dag nyiaj rau xa nyiaj ntau heev, Kaus Loos thiaj muaj nyiaj, Kaus Loos thiaj yuav los ua vaj ua tsev, Kaus Loos ua movie, ua YouTube. Tab sis kuv yeej tsis ntseeg tej yam, tej yam kuv kuj ntseeg. Nyob rau Los Tsuas teb na, Kaus Loos muaj ib qho negative, ib qho tub nraug hauv Kaus Loos lub siab lub ntsws, Kaus Loos yeej tsis tham rau neeg twg tawm, rau twg paub, tab sis Kaus Loos cov clip kuv tau hnov ib zaj dab neeg. Kaus Loos yog ib tug huam nab koos luam. Kaus Loos tau mus ntes peb cov Hmoob thiab mus tua cov Hmoob nyob rau pem ib lub zos Kaus Loos twb piav nyob rau. Yog tej zaum Kaus Loos ntshe Kaus Loos twb muab daim clip no tsham tawm los kuj tseem nyob na. Mas ib qho qhov phem tsis zoo rau Kaus Loos ces Kaus Loos yog ib tug koos luam, pas ntes Hmoob thiab mus tua Hmoob pem ib lub zos. Kuv tsis paub lus Nplog ces kuv yeej tsis paub hais. Qhov ob, qhov Kaus Loos muaj nyiaj, kuv kuj tsis paub tias ua YouTube no nws yuav tau nyiaj ntau npaum cas nws xav tau teb tsev zoo ua luaj. Yeej yuav tsum muaj ib qho me me li qhov cov Hmoob hais tias Kaus Loos dag cov pog laus nyiaj txog 10 tawm phav. Tsis tas ntawd Kaus Loos yeej tsum ua ib qho hauj lwm design, xws li Kaus Loos ua yeeb ua tshuaj, yuav tsum ua yeeb ua tshuaj xa tuaj rau lub teb chaws Amelikas cov neeg txheeb neeg ze, los yog ua yas mab tej no nws thiaj muaj nyiaj. Saib kiag Kaus Loos lub tsev xwb ces kuv ntseeg tias tseem thov Hmoob Amelikas nyiaj los yeej tsis ntau luaj cas. Ua YouTube los peb cov no peb yeej paub tias tsuas tau heev kawg, yam ntau kawg cov Amelikas lawv cov commercial es lawv ua ua lawv muaj txog li 70 80 phav mus rau 100 phav tus neeg na, lawv tsuas tau thaj tsam ib hlis no 1 phav tawm xwb. Ho cov 20 tawm phav tus neeg no tsuas heev kawg tau ob peb puas plaub tsib puas dollar tau ib hlis xwb. Es Kaus Loos lub tsev na tseem zoo tshaj Hmoob Amelikas cov tsev, zoo tshaj cov nom cov tswv Nplog li na. Es qhov no qhia tau cas neeg ruam thiaj twm tsis tau Kaus Loos lub hlwb. Peb cov neeg ntse peb yeej paub tab sis peb tsis xav hais xwb rau qhov nyias khwv nyias noj nyias haus nyias. Mas qhov Kaus Loos ua yog thiab tsis yog no ntawd yog nws qhov teeb meem. Mas peb ua neeg nyob, nyob rau lub teb chaws Nplog, cia kuv piav me me, tsis paub tias nej cov uas muaj muaj nyiaj ntawm nej tsis yog kuv khib os. Nej ua tseem tshaj tus neeg uas ua nom ua tswv muaj nyiaj lawm, qhov no ib qho phom sij nej. Nej yeej paub tseeb hais tias lub teb chaws Nplog no yog lub teb chaws koom sam, nej yuav tsum npaj huam sib dua, muaj nyiaj ib yam, tus muaj tus pluag yuav tsum noj ib yam nyob ib yam, tab sis nej tseem tshaj cov nom cov tswv. Qhov phom sij rau nej ces nej muaj nyiaj tshaj cov nom cov tswv ces pab nej thiab ib pliag lawv nrhiav teeb meem rau nej, kom nej tsis tau kev chaw nyob xwb, qhov kuv xav. Lawv nrhiav txhua txoj kev ham xim kom nej khiav ces nej tso nej tej vaj tej tsev tseg, nej tej tsheb tseg. Thaum nom tswv caum nej lawm ces nej tsis muaj chaw nkaum li cov kwv tij. Kuv tuaj no kuv tsis yog cem nej tab sis kuv qhia nej na. Mas kev muaj nyiaj nyob rau lub teb chaws Nplog mas yog ib qho phom sij loj tshaj plaws. Txhob xav tias nej yog Hmoob Nplog, Hmoob Liab, Hmoob koom sam ces lawv ua tsis tau cas koj. Lub teb chaws tsis yog Hmoob, lub teb chaws Nplog lub os. Ces Nplog xav ua cas rau nej tau tag nrho na cov kwv tij Hmoob, nej cov YouTuber xws li Kaus Loos thiab ob peb tug. Peb Hmoob Meskas peb txhawj xeeb nej xwb peb thiaj hais nej lub. Mas nej xav tias peb phem peb ntub peb khib tsis yog na. Mas kuv muab hais tias thiab, Nyob li rau Thaib teb, yog koj nyob Thaib teb na, yog nej muaj muaj nyiaj li ntawd na es nej npaj tau tsev zoo zoo li ntawd na, Thaib teb kuv pom li plaub tsib lub li cov tsev zoo zoo na, yog muab hais tias thiaj nyob rau teb chaws Amelikas ces cov tsev ib ob puas thiab na, tim nej ces yog tsev nom tsev tswv xwb. Mas cov neeg npaj tsev tsev no, cov tib neeg tuag tag ne nyob Thaib teb na yog vim cas? Muaj ib co Hmoob ntxub yus thiab yom, Hmoob khib yus thiab yom, ces cov Hmoob ntawd lawv mus phoob rau Thaib, nom tswv Thaib, ces Hmoob nqa me ntsis yeeb tuaj pov rau koj tsev, lawv tsis tuaj ntes koj, lawv tos koj tawm mus tom tej pem tej ces lawv laij phom koj tuag ces poj niam nqa cov nyiaj ntawd khiav Hmoob tsev coj pov tseg tiag. Mas nyob Thaib teb pom ntau lub tsev Hmoob cav ua ntu zus tias tus no yog ua yas mab yas npab, ua yeeb ua tshuaj es thiaj raug Thaib muab tua, ces nws niam nqa nyiaj khiav lawm. Qhov no nej sim mas, cov tom ntej no, yog cov Nplog no lawv pom tau lawv ua tau no rau nej ces nej kawg tuag xwb tiag, cov nyiaj ntawd nej tsis txawj ceev ces rov qab ua yeeb ncuab nej tiag cov phooj ywg. Mas kuv hais no rau nej xwb os cov phooj ywg. Es yog tias nej nyiam qhov kuv hais thiab no ces pab tsa tes thiab, kuv tsis cem nej na cov phaj ej phaj moj ej na, es kuv mam los ntsib nej lwm daim clip dua, sib ntsib dua, Happy New Year.